Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. United Nation or mutallek hotá hoó óile beci, beci hoó foribó. Hono honikkattú buzá loi de no, nize dekkí de, Allaye háyat diyé de, duror maze beci dekkí. United Nation e ki goijjé, America e ki goijjé, hé, Musolman dol ókkole ki goijjé, OIC e ki goijjé, ín bekkún beci dekí félaiyi. Tojruba e bicoye alhamdulillah, Allar rahmot, buijjó né? Lekin zeddúr hoó fore nizore, nizor koumore buz dibálla buli, eddúr hoilé ehón nizor uore musibot aibó. Hókkan dahái der moto nizor uore musibot aibó. Buzón né? Oinno koumottú ana no foribó, nizor koume hoiyar uore musibot anibó. Kiyólla hók hotá hozom no de. Buijjó né? United Nation hoó de, United Nation boinné loti hon Musolmanore cánti diyé de? Musolmanore hók insaf hone dilai de dahái do sai. Ekkán dahái di faribá né? Dikkana maze maze diya foijjé de híin ó Rohingya zubanor maze de asé ekkán mesal hoó de, fúlor songe hoó de kelar cótto matát diya fore. Fúl matát diya fore de óile fúl híinore de asé hóla gata fore, mala gata fore. Ére kelar cótto di gati tuáñra decór maze age. Tolla tuñí hono kelar cótto matát diyé de no ya. Fúl matát dór de. Lekin fúl híinore gatibar somot kelar cótto matát diya foijjé. Yián ende kelar cótto de honikka matát no dibo. Etolla mesal añí hoiyí de, fúlor fúañti, fúlor songe kelar cótto matát diya fore de. Héndilla goijjé de. Yuhudi nosara ókkolore mani azadi dilaibar fúañti fúañti hámaha diya fore de, ére kissú kissú Musolmane faiyé de, héndilla óiye de. Buijjó né? Ar noóile sira gorí hono Musolmanore United Nation e kissú goijjé de nái aijja foijjonto. Buijjó né? Ar United Nation or torfóttu 57ttan Islami doula hoó de, OIC hoó de banai diyé de, híin ítara United Nation or kanunor hálaf goríbo bóliyore ítarare uggúa buna bañdí diyé de, añí yar age hoóilam. Ítarare zodi 57ttan dec óile Islami doula hom no, ítara ekkán powerful hono ekkán zinis bonibo, hono uggúa tonzim bonibo ni United Nation or hálaf, tóile ítarare uggúa party bañdí di, uggúa tonzim banai di, take tará lori sori no faribán. Tarár monsa mozin kissú gorí no faribán. Etolla United Nation or under e OIC hoó de íba banai diyé de, hono zagar, mani, hono zagar maze boiçók goillé. Buijjó né? OIC boiçók goillé, hámaká United Nation or torfóttu manit aibó de. Amerikar torfóttu hámaká manit aibó de. Eçé ítara sira gorí honodin kissú meeting no gorí no fare, hono ham gorí no fare. Ítarare ódde United Nation ottu, Amerikattu zeddúr order de, eddúr gorí fare de. Ei OIC 57ttan dec hoó de ítara. Ebare yó OIC r 57ttan dece ítara age no zainlé Rohingya koumore de asé beci deri óite zulum gorér de yián zani fariyóre 2012 óite, 2012 óite zani fari. Tará nize bafedde, añára to hono kissú gorí no faijjum, añárar to tuáñra ze United Nation under e buijjó né, añárar uzu nozor asé, Yuhudi Nasara ókkolor nozor asé. Tóile añára to kissú gorí no faijjum Rohingyalla. Rohingyar bútore uggúa ARU hoiyóre banai di, take tarár ham tará gorí faribán. Héndilla tará bafiyóre OIC r torfóttu e ARU re banai dil de. Buijjó né? OIC r torfóttu ARU re banai dil de híyanolla. Uggúa tonzim zodi banai dile Rohingya beci duk faiyé de koum. Ítara de asé óite fare beci duk faiyé, ítara ettefake de unity ói faribó. Ar ítarar bútore de asé buzóiya táibo. Toi ítarar ekkán mani zinis, ibá uggúa, añárar uggúa, ibá uggúa hátiyar diyé diya. OIC, iya, ARU hoó de ibá Rohingyalla buli uggúa beci powerful uggúa hátiyar ibá, buijjó né? Te híba loiyóre ítara sára, mani uggúa buna bañdí, tará uggúa, mani tarár hókore tará loi faribó. Añárattu ar kissú gorá no foribó. En hoiyóre ARU banai dile bazi ókkol, buijjó né? Toi ARU re zeto banai diyé, ARU ibá ki boni giyé dehór na, añí to lamba hoibálla no sair. Ítara foila cúrur maze ki hoiyé, hoó de añára hoó de hátiyar dóriyóre hók loi diya no sair. Ó bazi ókkol, hátiyar dóriyóre hók loi no fare diya no sair, thík asé, ó thík asé, tuáñrattu kanun douli mana foredde ri. United Nation or OIC r hotá mana foredde ri. Añí ekkán mesal hoiyí onorare. United Nation or torfóttu veto power ola dec baade, veto power ola dec baade oinno hono dece ostro banai fare né? Ejazot asé né? United Nation or hukum asé né? Uranium banai fare né? Nuclear banai fare né? Atom bomb banai fare né? Hono dino ejazot nai. Tar baade no bana de honno asé, hon dec asé? Ebbar dhaki dahái di na, duri gela ditam, Pakistan no bana. Pakistanor ejazot accíl né, United Nation or order loi banai de Pakistane, te hoó sai. Oinno oinno dece aró beci banai de asé. Ítara United Nation or hélaf no gore. Edde hoto United Nation loi mili zuli táki. Añár zorurot olla, añár decor añáttu hefazot gori, añáttu bana forer. En hoiyóre tare banaito no de, no bana. Banai de no ni, dehó de no ni endilla. Tóile yá, yá, yó, Rohingya koumore, ziba ARU banai diyé, OIC r torfóttu. Ói eri tuáñrar hátiyar dóribolla ejazot nái eri, lekin Rohingyare genocide goijjé, edde hoto elan óiye de, hodún koum, genocide kái de koum, ítara hókolla buli loredde. Ítara nizoré nize de asé self defense goríbolla buli ere añárattu party ibá lagedde. Beci rasta kúla accíl. United Nation ore buzái faittá onora. United Nation or kanun maze self defense goron jaiz asé. United Nation or kanun maze self defense gorí fare, difa gorí fare, nizor difa gorí fare, nizor difa gorí fare. Ejazot asé. Kom se kom rasta híyan loilo. Onora hámaká ar dhákottu uggúa hátiyaror party banai no faittá. Banai no faittá bazi ókkol, ó ARU maze ham goródde murubbi ókkol. Banai no faittá, onora yían banai goijjó né. Aró koume buzí intiyar goijjíl de, ibar tobah borbad gorí félaiyo de. Koume hín zane. Onora no zanileyó koume zane. Onora de zani fúni no zanodde. Onora zani fúni no zanodde. Bekkín zani baade yó onora no manodde. Lekin onora ziyán gorí faittá, ekkán power faiyóre. ARU hoóde iba Rohingyalla buli uggúa zinis, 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 wallahil azim. Ekkán zinis. Bout kessú gorí faittó Rohingyalla. Buijjó né? Modode, mani, United Nation or charter maze ere ham gorí faittó, kanuni gorí faittó. Buijjó né? Duniyare buzái di faittó ítara. Buijjó né? Ar dhákottu uggúa hátiyaror party zu gorí faittó. OIC banai dil de yíanolla. Tara nize gorí no fare, tara koum, tara gorok goi hoi banai dil de. Lekin afsus, afsus, wallahil azim. ARU r híne ze fadde fetolla gorí félaiye, ARU ibá añára hóde hátiyar dóri hóde hók loi diye, yían añára no sai. Tóile tuáñrare banai di de kiyólla? Ya tuáñra goródde ende aam maincé gorí fare ham ín. Hín maze de honó tonzim no lage. Házar házar Rohingyar organization party ókkol asé, ítara gorí farin. Ítara ki register né, legal né, unlegal? Tar baade ítara no gorér né? Tó tuáñrattu uggúa legal party óiye kiyólla tuáñrattu ín gora forer. Tuáñrar uggúa legal party banai diye de, íba ham ín gorí fela né? Aam organization party ókkole gorédde ín gorí fela. Te hoó sai, bazi ókkol, ARU íba uggúa Rohingyalla buli uggúa dahab, dahab. Wallahil azim, uggúa ATM moile hom no. Íba loi bout kessú gorí faittá. Line loi firi diya fitto de. Buijjó né? Mani United Nation or charter maze táki, OIC charter maze táki, ARU hoódde Rohingyar íba bout kessú gorí faittó. Lekin añárar koumor buzóiya kúla de ítara, elómdar kúla de ítara. Wallah, no goré bazi ókkol, no goríbo. Tar baade yó koume goijjíl de, híbare tobah de, borbad gorí di félaiye de, yían bordac no óiye de, wallahil azim. Koume goijjé re, íba háte Háfez Ataullah, nam no ubbore Háfez Ataullah goijjé re, íba koume banaiyé dóro. Buijjó né? Onora Háfez Ataullar fúañti zodi mili zuli ham goittá, buijjó né? Añárattu lofzo duniyar muúntu, Yuhudi Nasarar muúntu zibá tará dekíle dhora, fúnile dhora. Lofzo íba estemal no goittá deri, jihador lofzo íba no dita deri. Añára jihad gorí di no. Eén hoitá deri, lekin óde óde jihad, ar dhákottu jihad gora foittó. Lekin duniyare fúnaite añára jihad gorí di no, añárare e zalem ókkole beci deri óite zulum gorédde, ínoré difa gorí de añára. Añára difa gorí de, añárar hók hári loi de, añárar hókolla buli uçí de. Ó bazi ókkol, ARU ye, zibá OIC torfóttu register óiye de tonzim asé, híba saité buli yían gorí faittó. Añára jihad gorí di no. Ataullah e somot hók goi na, jihad gorór buli ere. Lekin lofzo íbare onora luwaiyóre, ar dhákottu óde jihad gorí faittá. Ataullah zodi tuáñrar bútore rakítá, buijjó né? Ar dhákottu óde jihad gorí faittá, ar duniyare añára self defense gorí de hoiyóre buzái di faittá kiyólla, self defense United Nation or kanun maze asé de tolla. Buijjó né? Onora firai di faittá, ar dhákottu cúwat fúañti gorí faittá ham yían. Zodi tuáñra ettefak táita buli ere, zodi ettefak táita, zodi Rohingyalla ham goittá buli ere, héen gorí gorí faittá. Zendilla United Nation or hókum mani ere, charter maze táki ere, zendilla Pakistan atom bomb banaiye, onno onno dece atom bomb banaiye, uranium banaiye, nuclear banaiye, endilla, buijjó né? Hín hono United Nation or ítara kanun maze nai, ín gorí no fare, veto power dec sára. Tar baade ítara no goré, United Nation or charter maze táki ítara hín no goré, héndilla tuáñra OIC charter maze táki ere, ARU ye, Rohingyare hín gorí no faittá né. Bazi ókkol, onora zodi Rohingyalla koumolla ham gorí óite buli ham gorí faittá. Lekin afsus, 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 wallahil azim. Nize baade tuáñra tobah gorí diyo de. Buijjó né? OIC re tuáñra bola dile thel de, thel de. Háfez Ataullah tonzim ibare terrorist onora hoó de, OIC diyore onora hoó de. OIC to hoito mone hoi de no. Zodi OIC ye hoito buli ere, yar OIC r agottú duniyai hoito, United Nation hoito, iba terrorist party Rohingya hoito. Lekin ítara aijja foijjonto no hoó. Onora OIC re bola dile hoó de. Ín terrorist buli hoó de. Bazi ókkol tuáñra ki hoitam, beci hoile nizor gabur ói zagói, hámaká ín dekí din, hoó din, dekí din, añí de cúddo sóge dekí din hoó de. OIC charter maze táki ere, ARU ye Rohingyalla buli beci beci ham gorí faittá. Buijjó né? Zendilla United Nation or charter maze táki ere, onno onno decot asé, uranium óite, nuclear gas óite, atom óite banai fare. Buijjó né? Añára Rohingya koum, genocide háiya koum. Añáráre genocide goijjé British ókkole, hók hári loiyé, añára hók olla bóli lori de, añára self defense gorí de. Self defense gora kanun United Nation or hélaf no. United Nation or kanun mazé asé self defense gorí fare. Lofzó jihad no aintá deri. Buijjó né? Ataullar de tuáñrar bútore rakítá bóli. Hotá ibá no hoóis, jihador ibá no hoóis. Jihad Yunus ókkolor ducmon. En hoiyóre ibáre cubai félaiye, dhákottu luwai rakí, ódde añára goittám, yían goittám. Lekin duniyaré fúnaitám, añára self defense gorí diyam fúnaitám. Zodi ettefak ói táita, ham yían gorí faittá bái ókkol. Rohingya ham ói óito, aijja foijjonto. Lekin afsus, mumin ki añí dekí de, onora gorór din, ódde ódde nakam óibo. Ódde ódde kamiyab no óiba, honó dino kamiyab no óiba, koum sára. Koumor support hámaká lagibo. Abbar noiya gorí goríbo, gorór din ar noiya gorí goitté goitté, buijjó né? Onoráre yíar agottí Mogor gulam banaiyóre decór maze théli dibo, diyan guarantee. Saiyó, beci deri nai. Ei zalem ók ziíne añáráre genocide goijjé adde goráiye, Bormar military diyóre. Híin onorar maze ódde ódde zindigi loi gulam banaiyóre dibo de. Onorá ziín gorí aiyór, híin tuáñra math foijjonto foóñsi no faribá. Yían añára sóge dekí de yían hoóide bái ókkol. Buzó, añárattún beci buzó en hoói faribá, elóm beci en hoói faribá, lekin alhamdulillah, tojruba óiye de yían loi añára buzí fari onorá muúmike ki goríba de yían. Onorár ganda planning honódin kamiyab no óiba, kamiyab no óiba. Ódde ódde hókor uore aá foribó. Ódde ódde moidane mazé de ítara hoódde hotá íbar uore aá foribó, bái ókkol, buijjó né? Ei sára kiccú no óibo. Gorí faribá, kamiyab no óiba. Ódde ódde Mog Bormar gulam boniyóre koumottú, Rohingyattu Arkanor zominot zaa foribó, yían dekí de, étalla hók guzori de, bái ókkol, buijjó né? Allah bekkúnore buzíyore hók goríbolla aijjó de wokto asé. Buzíyore hók goríbolla aibólla mili zuli ham goríbolla toufik ata gorí douk. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.